Һәм ҡорбан тураһындағы һорауҙар, ягъни күп ваҡыт килеп сыға торған һорауҙарға яуаптар инде. Ҡорбан итенең һөйәктәрен һындырырға яраймы тиҙәр. Эткә бирергә яраймы, әллә ташларғамы, күмергәме, тип һорайҙар. Яуабы, ҡорбан итенең һөйәктәре ябай һөйәктәр. Эткә ашатаһығыҙмы, ташлайһығыҙмы, ергә күмәһегеҙме, һеҙҙең ихтиярығыҙ. Һындырмау тигән фәтүә булһа ла, уның ниндәйҙер хәдистә таянғанын белмәйбеҙ. Шуға һындырырға ярай. Һәм тағы ла бер һорау. Байрам көндәрендә салют атырға, гирляндалар ҡуйыу яраймы тигән. Яуабы, эйе, ярай, был ғәҙәти донъяуи эштәр ти. Һәм үлгән кеше өсөн уның исеменән ҡорбан салынамы тигәндәр. Яуап, был мәсьәләлә ихтилаф бар, һәм Хәнәфи һәм Хәнбәли мәҙһәбендә ярай тигәндәр. Шәфиғи мәҙһәбендә, әгәр кеше васыят иткән булһа, салырға ярай, васыяты булмаһа, салынмай тигәндәр. Ҡорбан салынған малдың итен кемгә ашатырға ярай? Христиан һәм атеистарға яраймы тигәндәр. Яуабы, ҡорбанға салынған итте кемгә ашатһаң да була, ундай тыйыу юҡ. Мәсет исеменән ҡорбан салырға яраймы? Яуабы, мәсет тип билдәле кешеләр күҙ уңында тотола икән, мәҫәлән, 5 ағай, 10 апай, ошо төркөм исеменән тиелһә, була, эйе тигән. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөнки был минән һәм ҡорбан салмаған мосолмандар исеменән тип әйткән ҡорбан салыр алдынан. Һәм тағы ла бер һорау. Дауд алейһиссәләмдең, Дауд пәйғәмбәрҙең ураҙаһын тотҡан кеше ураҙа көнө ҡорбан ваҡытына туры килһә, нимә эшләргә ти? Яуабы, әгәр көн аралаш тотола торған Дауд алейһиссәләмдең ураҙаһы ғәйет көндәренә тап килә икән, тотмай тораһығыҙ. Сөнки ғәйет көндәрендә ураҙа тотоу тыйыла. Киләһе һорау. Ҡорбан бер кеше исеменән генә салынамы ул? Яуабы, ҡорбанды ғаилә башлығы салһа, шул бөтә ғаилә өсөн ҡорбан һанала. Ҡорбан салынғанға тиклем ҡырынырға ярамауы тик хаж ҡылған кешеләргә генә ҡағыламы ул? Бының яуабы, Зүлхиджа айы тыуғандан алып 10-нсы көнөнәсә, йәки ҡорбан салғансыға тиклем тырнаҡ, сәс, һаҡал һәм башҡаларҙы ҡырыу, ҡыҫҡартыу хажилар өсөн ярамай. Ҡорбан салырға ниәт иткән мосолманға был сөннәт. Һәм ошо һорауға дауам итеп, һаҡалдың ситенә сығып үҫкәндәрен дә ҡырырға ярамаймы тигән. Әгәр һаҡал шул ҡәҙәре тиҙ үҫеп, ҡамасаулай башлай икән, уны ҡыҫҡартыу ҡорбандың сауабын кәметмәй, иншааллах. Ҡорбан байрамында баҡыйлыҡҡа күскән атай-әсәйем икеһе исеменән дә бер һарыҡ салырға буламы? Тип һорағандар. Яуабы, ҡайһы бер ғалимдар мәйет исеменән ҡорбан салырға ярай, был иҫән кешенән мәрхүмгә саҙаҡа була тигән. Ҡорбан салған кеше үҙе, ғаиләһе һәм баҡыйлыҡҡа күскән яҡындары исеменән бер ҡорбан салһа, етә, иншааллах. Аҡиҡа менән бергә ниәтләп ҡорбан көнөндә салырға буламы? Яуабы, әгәр мосолмандың бер генә һарығы бар икән, ул ҡорбан байрамында тейешле ҡорбанды салһын ти, аҡиҡаны икенсе берәй көндәргә ҡалдырһын. Әгәр инде байрам ҡорбанын һәм аҡиҡа ҡорбанын да салырға хәленән килә икән, икеһенә айырым итеп 2 һарыҡты сала ала. Шулай ҙа ҡайһы бер ғалимдар был 2 ҡорбанды берләштерергә рөхсәт иткән, әгәр матди яҡтан хәленән килмәһә. Артабанғы һорау. Шундай күренеш таралған, ҡорбан байрамында ауылдарҙа мулла барып нимәлер уҡый ҙа һарыҡ эргәһендә һәм хужа кеше үҙе бығаулай. Шул иттең хөкөмө ниндәй тигәндәр. Яуабы, беренсенән, әгәр бығаулаған кеше мосолман түгел икән, мулланың уҡыуынан ит хәләл булып китмәй ул. Икенсенән, мулла бары тик боғаҙлаған кешегә 4 кенә һүҙҙе өйрәтеп ебәрергә тейеш. Бисмиллах, Аллаху әкбәр. Артабанғы һорау. Ҡорбан салған өсөн аҡсалата садаҡа биреү рөхсәтме, йәки алыу рөхсәтме? Ҡорбан салған өсөн һуғымсыға хеҙмәт хаҡы түләргә рөхсәт ителә.
Әмма ләкин ҡорбанға салынған малдың ите яки тиреһе менән түгел. Артабанғы һорау: ҡорбанға тәкәме, әллә һарыҡ булһа ла яраймы? Дип һорағандар. Җавабы: ҡорбанлыҡҡа тәкә, һарыҡ, кәзә малы, һыйыр, үгеҙ һәм дөйә салына. Мөһим бер иҫкәрмә: ҡорбанды ҡай саҡ мәрхүм олатай, өләсәйҙәргә бағышлайбыҙ тигәнерәк һүҙҙәр осрай. Ысынында был бик дөрөҫ түгел. Сөнки бағышлау ул арнау мәғәнәһендә. Ғибәҙәттәрҙе беҙ тик Аллаһы Тәғәләгә генә бағышларға тейешбеҙ. Шуға донъялыҡтан үткән кешеләр исеменән ҡорбан салһаҡ, атай-өләсәйҙәрҙең исеменән тип әйтәйек.